Pregaria. Non te pregarai pas, Senhor, la vida eterna, ni mai los grades scalar entre serafis, ni la musica das anchas e das enseñas, ni la man de gloria de las virtuts, ni mai de las dominacius. Humile siem de naissance e de cor, a ras de la terra mairal, a restem pas de barula. D'un trai de tour nous fazen festa, d'un degut aiga fresca encantament, e quand nous ben la pioggia lenta, grandes la gau de nostre hibern. N'aurem prou, Senhor, se nos bailes, lu pan, lu lac, lu bi, lu sturm, la gnoc per i pusa la vida, lu meu que tengusa bonur, lu fioc per escarnir los lu de la soulesse e de la freccia. Senhor, nu cal pas mai, Senhor, pregam pas mai. U beleu, en tus jours de gràcia, la freucia que fas as aucels. Ublit, l'on de la cumba de redau, lu ben d'abala din l'argentun clar dels oliu, flume d'ublit. Ublit d'aucer on l'auseu plura din lo silenci de la gnoc, masses biels e vigna morta en l'ombra spandida dau pioc. Où stau perdet un lo ben sul bet a la porta, o darie pas su lo lindau, o cendra morta. Oubli de la darrière lune, des traces d'une niboulaz de neu, vieilles peidas abandonadas as tours e gnoc de l'eterneu. Long de la cumba de l'edau lo ben d'abal, din l'argentun clar d'azuliu, fleume d'oublit. Los aucel qu'ai cruzat, los aucel qu'ai cruzat un ura de ma vida, din lo passat bulan eternament amb mon âme d'aquel ura, cuma d'un aubre de l'hivern una fioia que se destaca e qu'au fiu de l'aiga se'n vai. Ieu d'aquel ura, au seu d'antan, palumbes esbanides, vos menès sences d'arès, ni mai de pas, l'aiga din sa fecida. Sempre, sempre mon cor camina, rumiu que non sap lo repau, din la cumba de ma peitrina, eterne rumiu tot un seu, travessat d'absència dau seu. Poema per Enric Frère. En las carrieras d'or de Montpellier, un lo tantost buciaba sa pas blonda, a ben seguir d'un somni sem parier lo fiu d'autent de la nostra jovença. A son seu fernissent de tota mena s'assecutava sasus, e lo bendau su lo peirou cantava lo secret de las sebenas. Lo beu secret nebus de l'air de Diu, quand ben la prima dussa, lo beu secret de las cumbas d'abriu, amb essas flus, traucant la musa. Los mases suls, los vilatges, las viles, detrás das serres enfusquits, los bosques meuch amb d'esquilles entre las matas de garric. Las sebenas son blavas e lontanas, la vila viu de nostre esper, ara que piculas campanas tornaren en silenci dau desert. A cos la gnoc que l'agnon nous espia sur l'autra riba de la gnoc, a cos la gnoc que lo dedin das causas din l'escuda clarù nos benaziols. La manneuse se pausa sur la peide e lo fred damunt tot nos ben au cor. Au fund au pus, fernis a pena, lo rebat verd d'un autre mund. La luz oberta au fund au pus, a decia l'auba. Lo sandor que vai tout de long dau riu,
D'une tune se fai rampalm et d'une lagrème une stella. Et la gâche sur l'horizon, fa lu conte das piboules un terrisulus de dauben. De tant d'escud in la glaise abiessé d'anar autour, et l'aspect das tulupé de tant de boucas lisat, i plasu mai que lu maubre. Sentis tournar dins sa legna de la sula finca au cap, un fremin antic de saba. Se recordava dau ben blucant sa cabeladeur, et dau silenci de l'auba quand se desnusa dau som. Ari sembla din la leus, din lu rebat das piboules, mesclat a l'aiga dau riu, bei de rire sa senfioies. Lu sent d'or que s'encamina de la set cabie dau ben.